שתיק, ולא אמר ליה ולא מידי. נישט געוואוסט. זימנין, אמאל איז געווען אז אשכחיה רב זירא האט געטראפן רב אסי, נאכאמאל רב זירא האט געפרעגט די שאלה רב אסי, רב אסי האט אים נישט געוואוסט צו ענטפערן. איינמאל האט ער אים געטראפן דיתיב וקאמר, אמר רבי שמעון בן לקיש, רבי יהודה הנשיא, ער פארציילט א מעשה שהיה, פעם אחת, איינמאל איז געווען א מעשה, ס'איז געווען א ברית אין שבת, ששכחו ולא הביאו זימה, מ'האט נישט געברענגט די מעסער מערב שבת, והביאו בשבת, און מ'האט עס למעשה געברענגט אין שבת, והיה הדבר קשה לחכמים, ס'האט זייער שטארק געבאדערט די חכמים פארוואס מ'האט געטון אזא זאך, מ'איז געגאנגען ווייל אזוי מענטשן האבן נישט געפרעגט קיין שאלות, מ'האט געטון אזוי ווי ר' לעזער, מ'האט געטראגן די מעסער אין די גאס, מ'איז נישט געגאנגען פרעגן רבי א שאלה צו מ'מעג, ממילא האט מען געטון, זאגט די גמרא אבער ס'איז שווער געווען פאר זיי, פארוואס טוט מען אזוי, ועושין זאגט די גמרא היאך מניחין דברי חכמים ועושין כר' לעזער, חדא דר' לעזער שמיטה היא, איינס ר' לעזער אדער מ'האט אים געלייגט א חרם. די גמרא פארציילט ווען ער האט זיך געדינגען דארט מיט רבי יהושע, ממילא די איינציגסטע וועג ווי אזוי מען האט געקענט, די גמרא זאגט ער האט געמאכט אלעמאל טראבל אין בית מדרש, ממילא האט מען געזאגט בלייב אינדערהיים און פערטיג, אדער שמיטה מיינט ער איז געווען פון די בית שמאי, שמיטה שמאי ער איז געווען פון די שמאי, מען פסק'נט נישט בית שמאי, זאגט די גמרא ועוד, יחיד ורבים הלכה כרבים, און די חכמים קריגן זיך מיט רבי אליעזר, ואמר רבי אושעיא, שאלתי את רבי יהודה הגוזר, כ'האב געפרעגט רבי יהודה דעם מוהל, ס'איז געווען א מוהל דער האט געהייסן רבי יהודה הגוזר, רבי יהודה דער מוהל, ואמר לי, מבוי שלא נשתתפו בו הוה, ס'איז געווען א מבוי וואס מ'האט זיך נישט משתתף געווען, און די מעסער איז געווען דארט אין די מבוי, והשיאו מהאי רישא להאי רישא, נישט אז די מעשה איז געווען אז מ'האט טאקע מתיר געווען, מ'האט עס, די מעשה איז געווען אז מ'האט עס געברענגט פון איין שטוב, פון איין מבוי צום צווייטן, און דאס איז מותר אפילו לויט די חכמים אויך. וואס זעט מען פון די מעשה? אפילו א מבוי מעג מען אויך טראגן א כלי. וואס איז געווען אין די מבוי? ווייל אויב די הלכה איז נאר ביי א חצר מעג מען, אבער ביי מבוי טאר מען נישט, וואס זאגט ער אז די היתר וועגן דעם איז מותר געווען ווייל ס'איז געווען, ס'איז דאך נישט מותר אין א מבוי. סאו האט ער האט יעצט געבאדערט רב זירא, נאך איך פארשטיי נישט, איך האב דיר אמאל געפרעגט די שאלה, האסט מיר נישט געענטפערט, וואס ענטפערסטו מיר נישט? ס'איז דאך א מעשה שהיה. אמר ליה, זאגט די גמרא, הייסט עס זעט מען דאך פון דא, פון דעם וואס דו ברענגסט מיר די ראיה, סבירא ליה למר, אז מבוי שלא נשתתפו מותר לטלטל בכולו, האלטסט טאקע אז מען מעג? אמר ליה אין, יא מען מעג. אמר ליה והא זימנא בעי מינך, ולא אמרת לי הכי, כ'האב דיך אמאל געפרעגט האסט מיר נישט געענטפערט אז מען מעג. דילמא גב שטפך רהוט לך גמרך. ווייסט אמאל ווען א מענטש לערנט שנעל, און א מענטש די קאפ טראכט זייער זייער שנעל, כאפט נישט אמאל, ווייסט אמאל א מענטש האט א שוואכע קאפ, כאפט יעדע קלייניקייט, יעדע מאל וואס עס שטייט א עברי אפילו א מיסטעיק כאפט ער ווייל ער זעט די ווארט, איינער וואס האט זייער א שנעלע קאפ איז ער, דו ווייסט ווען ער האט פארציילט די מעשה אז עס איז געווען א מבוי מען האט עס געברענגט פון די זייט צו די זייט נישט געכאפט אפילו אז ער האט געזאגט מבוי, עס איז געווען א רשות היחיד, עס איז געווען בקיצור א חצר וואס מען האט נישט געמאכט עירובי חצירות שיתופי מבואות, ער האט נישט געכאפט וואס ער האט געזאגט, ווייסט אמאל ווען מען לערנט אזוי שנעל ווייל זיין קאפ גייט אזוי שנעל האט ער אויסגעלאזט די פוינט, דאס זאגט דאס מיינט די גמרא גב שטפך ווייל ער גייט אזוי גב שטפך ווייל ער האט אזוי געלערנט שנעל רהוט גב שטפך רהוט איז ממילא איז לך גמרך וועגן דעם האסטו נישט געכאפט אז דו זאגסט דא א יסוד אז מען מעג טראגען אין א מבוי האט ער אים געזאגט אמר ליה אין יא ס'איז טאקע אזוי גב שטפא רהיטא לי גמרי ווייל ער איז אזוי שנעל האב איך עס דורך געפארן איך האב נישט געכאפט. יא, אמאל מאכט זיך אזוי, דאס איז די פשט וואס איך האב געזאגט, אז חזל זאגן אז מען דארף לערנען חומש דארף מען לערנען ושילשתם זאגט די גמרא, תיקו ושננתם ושילשתם, מען דארף לערנען, א מענטש דארף לערנען א שליש מקרא א שליש משנה א שליש גמרא, און אנדערע פוסקים זאגן אז ס'איז כסדר, טראכט נאכאמאל, א מענטש האט שוין געלערנט חומש, האט ער שוין געלערנט צוואנציג מאל, דרייסיג מאל, פערציג מאל, וואס דארף ער לערנען נאכאמאל חומש? ער קען עס שוין, די פשט איז אמאל. מען האט געלערנט חומש מיט די קינדערישע בליק, מען האט עס געלערנט שנעל, מען כאפט נישט יעדע ווארט, מען קען יעדע ווארט קען מען טרעפן זאכן, מיט דעם זאגט די גמרא, מען זאל קיינמאל נישט סטאפן צו לערנען חומש, דאס זאגט די גמרא, זאגט די גמרא איתמר, אמר רבי זירא אמר רב, מבוי שלא נשתתפו בו, אין מטלטלין בו אלא בארבע נאר פיר אמות, אמר אביי, הא מילתא אמרה רבי זירא, אז א מבוי שלא נשתתפו בו מעג מען נאר טראגן ד' אמות, און ולא פירשא דאתא רבה בר אבוה פירשא, דאמר רב נחמן בר אבוה אמר רב, מבוי שלא נשתתפו בו, זאגט ער אזוי, עירבו חצירות עם הבתים, אויב מ'האט געמאכט עירובי חצירות מיט די הייזער, דאס טייטש די באנגעלאו קאלאניס האבן געמאכט עירובי חצירות פאר זיך, איז דעמאלס אין מטלטלין אלא בארבע אמות, דעמאלס טאר מען נישט מטלטל זיין אויף פיר אמות, אבער לא עירבו חצירות עם בתים, אויב די חצירות, די באנגעלאו קאלאניס האבן נישט געמאכט קיין עירובי חצירות, אין אנדערע ווערטער אין די באנגעלאו קאלאני אליין טאר מען נישט טראגען פון די באנגעלאו צו די חצר, דעמאלס מותר לטלטל בכולו, מעג מען יא. סאו למעשה וואס ער זאגט דא. און נאכמער, קודם זאגט ער א הלכה מ'טאר נישט מטלטל זיין נאר ד' אמות. יא, ער מיינט צו זאגן נאר ד' אמות, לכאורה מיינט ער נישט כלים פון די מבוי אליין, יא, דאס דארף מען טראכטן, יא. ווען ער זאגט די לשון מעג מטלטל זיין ארבע אמות, מיינט ער א כלי וואס איז געווען אינעווייניג, צו ער מיינט אפילו א כלי וואס איז געווען אינדרויסן. סאו בפשטות, בסתמא מיינט אפילו א כלי וואס איז געווען אינדרויסן. אנדערש ווי אונז האמיר פריער געלערנט, יא? זאגט ער יעצט אז ער האט מפרש געווען, ס'ווענדט זיך צו מ'האט געמאכט עירובי חצירות ביי די חצירות צו נישט. האט מען, זאגט די גמרא, האט מען יא געמאכט עירובי חצירות, דעמאלטס טאר מען נישט מטלטל זיין. אויב מ'האט נישט געמאכט עירובי חצירות, דעמאלט מעג מען יא מטלטל זיין. ס'הייסט, יא, און אזוי. פארקערט פון די סברא, יא. אקעי, אקעי. ממילא זאגט ער די מעשה. די מעשה וואס האבן מיר פריער געלערנט, אז מ'האט געמעגט מטלטל זיין די מעסער פון אנפאנג מבוי צום סוף מבוי, דארף מען זאגן אז די מעשה איז געווען אז די חצירות וואס זענען געווען אפן צו די מבוי האבן נישט געמאכט עירובי חצירות, ממילא וועגן דעם האט מען געמעגט מטלטל זיין אין די מבוי פונקט ווי אין די חצירות כלים ששבתו בתוכה. אויב מ'וואלט אבער געמאכט עירובי חצירות אין די חצירות, דעמאלטס טאר מען נישט מטלטל זיין, דעמאלטס וואלט מען נישט געטארט מטלטל זיין די מעסער. איי וואס איז די חילוק? יא, לכאורה איז עס לכאורה פאר. יא, יא, מ'דארף פארשטיין וואס וואס איז די פוינט דא. מ'מוז לאזן פאר מארגן ווייל ס'פארט אריין. אקעי?